þín fyrir sérlega góða og hvetjandi tölu. Nú framundan eru afar fræðandi, innihaldsrík og fjölbreytt erindi. Og fyrstur til að ríða vaðið er Gísli Einarsson. Hans erindi ber yfirskriftina Kynjabókhald í þáttagerð. Gjör svo vel, Gísli. Forseta frú, forseti þráðherra og aðrir góðir gestir. Ég vil byrja að þakka það nú vænta heiður að fá að taka þátt í þessari glæsilegu dagskrá hér í dag. Það er ekki sjálfgefið að fá slíkt boð og fyrir manni sem mig er reyndar ekkert sjálfgefið að fá nokkurt boð yfir þá. En þegar ég var að undirbúa mig fyrir þetta málþing og þetta dagskrá, þá var í raun og verið breytt sem að vafðist fyrir mér. Það eru þetta hljómar hokkafullt, en hérna það var bara eitt orð í raunrendinni og samt ekki eitt af þessum þúsundum orða sem að ég ætla að láta út mér hér í þessum púlti, það var raun og verið bara starfstitill og hvernig ég væri titlaður í ritari dagskrá og það hefði kannski ekki að það eru flókið því að ég er árum saman búinn að starfa sem dagskrárgerðarmaður á Ríkisútvarpinu en það sem allir mér heilabúlarnum var hvort ég ætti svona vegna þessum hvað málið snýst að nota titillinn þá í staðinn dagskrárgerðar manneskja sem hefði þá náttúrulega verið tilraun til að breiða yfir þá staðreynd að ég er eini frumalandinn hér í dag sem er bæði sköllóttur og skeggjara. Og ég átti henni hins vegar fljóta því að mér tækist aldrei að fela það að ég er hvítur miðaldrakarmaður. Það kemur sinni sjálf Ragnar Fossbergs geti breytt útlitinu mínu þannig að það væri samfallandi að ég væri eitthvað annað. Og þess vegna er bara eins gott að gangast við því og þó að mér líði kannski svolítið eins og ég hafi lent í vitlausu afmæli þá á það sjálfsögðu ekki að vera neitt skrítið að hvítur miðaldra karlmaður ræðum jafnréttismál og láti jafnvel eins og hann hafi vit á þeim. Vegna þess að jafnrétti kynjanna á ekki að vera einkamál kvenna og alls ekki bara þeirra vandamál og það er bara akkurat ekkert jafnrétti í því. Þegar verið er að berjast fyrir mannréttindum þá á svo barátta alls ekki að vera eingöngu herðum þess hóps sem að brotið hefur verið á í gegnum tíðina og það sjálfsögðu þá er ég náttúrulega þarf ég ekki kominn hingað til að tala sjálf á mig þó ég hef gaman að því heldur það hvernig við sem stöndum að sjónvarpsþættinum Landanum á RÚF höfum tekist á það verkefni að jafna hlut kvenna og karla í okkar dagskrá, í okkar þætti, þar að segja meðal viðmælanda Landans. Við teljum okkur hafa lagt eitt lítið og létt lóð á jafnréttis og skálarnar og erum afskaplega stolt af því. Við erum sjálfsögðu ekki eini þátturinn í sjónvarpið útvarpi á Íslandi sem hefur tekið á þessum málum. Ríkisútvarpi held til dæmis hefur lagt ríka áherslu á jafnréttismál í sinni starfsemi á síðustu árum og hefur beitt til þess ýmsum afverðum meðal annars hefur RÚF birt opinberlega niðurstöður kynjabókhaldi ársfjórðungslega í tæp fjögur ár. Á þriðja ársfjórðungi þessa árs til dæmis er algjört jafnvægi milli kvenna og karla meðal viðmælanda í dagskrárgerðinni en í fréttum sem mældar eru fyrir sér eru viðmælendur á sama tímabili því miður 64% karlar og 36% konur en flestir gera sér nú væntanlega grein fyrir því að það er erfiðan að eiga við það að jafna hlut kynjana í fréttum á meðan karlar eru mun meira áberandi í hópi þeirra sem eru í forsvari fyrir fyrirtæki og ýmiss konar fyrirbæri sem eru reglulega til umfjöllunar í fréttatímum. Það er því samt ekki að það sé ekki hægt að gera betur og ég veit að það er metnaður til þess að fréttastofu RÚF. Í tæp fjögur ár þá hefur sérst verið haldið bókald yfir kynja hlutfall í öllum þáttum og öllum fréttatímum á vegum RÚF í útvarp og sjónvarpi, en það sem við í Landanum máttum okkur sérstaklega af er að hafa verið á undan og við teljum okkur hafa verið í farabroti þessum efnum í okkar fyrirtæki, okkar stofnun og við máttum okkur líka af árangrinum sem að við teljum að felist ekki bara í öfnu jafnrétti heldur ekki síður í betri sjónvarpsþætti og það er það sem ég ætla að fjalla í stuttu máli það hvernig það hefur gerst. Frétta á þjóðlýsþátturinn Landi fór í loftið 3. október
2010 í fyrsta skipti og þá á meðum fréttastofu RÚV. Þátturinn var frá upphafi skilgreindur sem vettvangur fyrir sögur af fólki, allstaðar að af landinu, sögur af mannlífi, atvinnulífi, menningu og listum og fleiru og fleiru og fleiru og fleiru. Og það segir sig því sjálft að við þurfum að endurspegla þjóðfélagi sem best, meðal annars hvað var það kyn, aldur, búsetu og hugðarefni fólks. Frá upphafi höfum við haft jafnrétti að leiðarljósi og hver gerir það svo sem ekki í orði allavega. Við höfum ekki eingöngu horft á jafnrétti kynjana og í upphafi vorum jafnvel uppteknari af jafnrétti milli landshluta. Landinn var reyndar í upphafi frekar landsbyggðar þáttur aðal af því að þar var þá töluvert tóm til að fylla upp í. Og fyrsta orðið að svo vorum við meira að segja með lítið sem ekkert efni af höfuðborgarsvæðinu án þess að það væri yfirlýst stefna svo sem til framtíðar. Þannig að það má frekar segja að við höfum lagt áherslu á ójöfnuð milli landshluta og svo stend ég hér og mátta mig að því í nafni jafnréttis. Slíkt þekkist svo sem við þar og má nefna að hinn gríðarlega vinsæli þáttur Norge Rundt sem NRK í Noregi hefur haft á sinni dagskrá í 43 ár. Að í honum er efni allstaða frá í Noregi nema frá höfuðborginni Oslo. Við búum hins vegar í það stóru landi að við getum ekki leift okkur að sniðganga til lengdar heilan landshluta. Landshluta það sem reyndar vill svo til að býr hátt í þriðjungur allra landsmanna. Við vildum samt ekki haga efnistökum algjörlega eftir höfðatölu því að ef við hefðum gert það þá værið við kannski með eitt innslag á 10 ára fresti frá Búðardal, svo dæmi sér tekið og það kom náttúrulega ekki til greina. En í stað þess þá reynum við að vera með sem jafnasta dreifingu þannig að þessi jöfnuður er algjörlega huglægur og engin sem skilur það nema við sem er fínt. En til að gefa smá við þá lætur nærið að svona 18-20% af okkar efni í dag komið með höfuðborgarsvæðinu og svipað hlutfall Suðurlandi og Norðausturland þar skammt á eftir. Þannig afgreiddum við jöfnuð milli landshluta strax í upphafi. En þá komum við að aðalatriðinu sem var að jafna hlut kynjana í hópi við að landa þáttar eins og við settum okkur strax í upphafi það markmið að hlutfallið skyldi vera sem jafnast. Sem er mátulega loðið og teygjanlegt markmið og til þess fallið að sleppa mjög létt frá hlutunum. Fyrstum misserið þá tók ég saman tölfræði kynjaskiptingu viðmælenda og landshlutaskiptingu og fleira reglulega eða svona á það bil 2 mánuða fresti og til þess notaði ég blað og blýjant. Hvernig því ég kann ekki á Excel, ég get ekki lært á hann. Í upphafi var skiptingi þannig að tæplega 40% viðmælenda voru konur og ríflega 60% karlar. Ég meni okkur þótti það bara alls ekki afleitt og eiginlega bara nokkuð gott og enda talsvert hærri tölur en við höfum síður rannsóknum á íslenskum fjölmiðlum almennt þangað til. Við ákváðum samt að við vildum gera betur og einsettum okkur það, en hlutfallið breyttist samt ekki neitt. Við létum þessi betur fyrir fara þótt í taugarnar okkur og alltaf meir og meir og ákváðum þá að gera eitthvað róttækt í þessu, en við gerum ekki neitt. Svo tókum við þetta fyrir aftur og vorum staðráðin í að nú þyrftum við að taka okkur takk, en það gerist ekki neitt. Og svona gerðist það. Og gekk þetta í nokkur misserið að við strengdum endalaus heit sem við stóðum ekki við. Það var ekki fyrir haustið 2013, þegar fjórða sýningartímabilið var að hefjast, að við gerðum í raun eitthvað í okkar málum. Þá kom fram svo hugmynd að taka upp skilvirt kynjabókhald sem byggðist á því að færa inn kynjahlutfall viðmælenda jafnóðum, þar að segja hverri viku, og haga vali á viðmælendum og jafnvel viðfangsefnum í samræmi við það. Aukin heldur væri skráning flokku niður eftir umsjónarmönnum, og hver umsjónarmaður gerður ábyrgur fyrir að skila sínu bókhaldi á núlli að viðlögðum refsingum. Nei, ég má ljúfa því að vissu. En svona sem sagt er frumskári ráning hjá okkur í útsendingarkerfinu og svo eru upplýsingar færðar í Excel sem þýðir náttúrulega að ég sé ekki lengur um þessa tölfræði því að ég kann ekki á Excel. En það vill hins vegar þá til að samstarfskonur mínar standa mér fetti framar í því eins og svo. Eftir fyrsta tímabilið þá veittum við líka jafnréttisverðlun landans svona til þess að hvetja fólk áfram og þau velun fékk sá umsjónarmaður sem komst næst í að vera með jafnt kynjahlutfall í sínum viðmælenda hópi. Við veittum líka hvatningavelun feðraveldisins til þess sem hafði talað við hlutfallslega flesta kallar og sá sem talaði við hlutfallslega flesta konur fékk velun sem kennd voru við baróttu konuna skilöku Hildi Vilhelmsdóttur. Ég skal viðkynna okkur hefur
þótt skárra að það alla á kallana, en það má hins vegar ekki muna miklu á mínu mati, því að ójöfnuður er slæmur í hvora áttina sem hann er og þó að konur hafi náttúrulega mátt búa við ójafnrétti árhundruðum og jafnvel árþúsundum saman, þá getur það ekki verið okkar hlutverk að reyna að bæta fyrir það sem er búið og gert. Við breytum ekki fortíðinni, en við getum ráðið nútíðinni og haft áhrif á framtíðina. Fyrsta veturinn komist við reyndar ekki alveg alla leið að settu marki, þá voru 46% viðmælenda konur en 54% karlar og síðan hefur jöfnuðurinn verið nánast fullkominn, eins og kannski sést hér, eitt ár sem hallar heldur á karlana en við höfum alveg sofið fyrir því. Eins og ég sagði aðan þá hófst þetta verkefni Landans nokkru áður en RÚV í heildbyrðið á sínu kynjabókaldi en kynjabókald Landans var algjörlega frumkvæði dagskrárgerðarmanna þáttarins og þess vegna látum við svolítið eins og við höfum fundið upp kynjabókaldið og jafnvel að við höfum fundið upp jafnréttið. Það var þannig. En það er eitt að fara bókald og annað að fara eftir því. Fyrirtæki með frábæra bókara getur auðveldlega farið á hausinn og hvert annað ef að bókaldið er ekki notað sem stjórntæki og það þekkja náttúrulega engin betur en þeir sem starfa í atvinnulífinu eins og þið flest hér inni. En það sem við gerðum var að taka í taumana þegar hallaði af annað kynið samkvæmt bókaldinu en undantekningalaust í upphafi náttúrulega hallaði á konur og það var tvennt í stöðunni, annars var að velja frekar konuna sem viðmælanda þar sem það var hægt eða var eitthvað val og eða að leita sérstaklega innslögum þar sem konur voru viðmælendur. Þá kannski ekki mikið svigrúm varðandi að velja konuna frekar en karlinn þar sem var mikið okkar innslögum fjallar eitthvað sem að ákveðnir einstaklingar eru að fást við. Og sem dæmi ef að Jón Jónsson hefur fundið upp og þróað aðferð til að vinna litarefni úr fíflablöðum, þá þurfum við ekki að tökum viðtal við Sigríði móðursýstur hans og það. Það er pínu galið. Við einbeittum okkur því frekar að því að leita að efni sem snerist beint og snerist beint að konum og snerist konum. Við lögðum áherslu að finna konur sem var að gera eitthvað áhugavert og fjallaðum það. Þá komu náttúrulega efa senda raddirnar og núna er ég lokum svo komin að því sem að skiptir mestu málu í þessu sambandi og við verum orðum að fyrst núna kannski ástæða fyrir ykkur að hlusta á það sem ég hef að segja, en sem menn fóru sem sé að velta fyrir sér og það voru menn, algjörlega menn sem fóru að velta því fyrir sér, hvort það veri réttlætalegt að láta gott efni víkja bara því að það fjallaðum kalla, en taki í staðinn lakar efni bara því að þar varu konur í forsvari. En það var náttúrulega alls ekki þannig, og alls ekki þannig sem þetta var hugsað, og heldur ekki þannig sem þetta varð í raun. Það var nefnilega ekki þannig að það væri endilega besta efnið sem væri aðgengilegast og auðfundnast. Þeir þekkja það sem fari berjamó og það er ekki endilega mest að berjum eða bestu beri næst götunni. Og ef við lítum til dæmis á þær ábendingar sem við fáum reglulega frá áhorfendum, þá giskaði ég á að eða yfir helmingur þeirra sem að hefur samband sé að benda okkur á karla yfir 70 sem hafa frá svo mörgu að segja. Síðan fylg ég gæta söguna að það þurfa að ná þeim áður þeir deyja. Það er svolítið verið að rugla okkur saman við Árnastofnun, það er það bara frá. Því að það er ekki endilega besta sjónvarp sem þú vel er á, það kallar yfir 70. Og vissulega tölum við kallað yfir 70 og eins og allra aðra, en við viljum gæta meiri fjölbreytni í ábendingu. Við höfum þess vegna þurft að grafa sjálf og stundum djúft og sérstaklega höfum við þurft að leita þeim nýrðan sem að konur koma við sögu. Það stóð nefnilega aldrei til að finna bara eitthvað efni með konum og máli dött. Bara hlaupa inn á einhvern kvenfélagsfund og bara afgreiða þarna nokkra þætti röð. Við höfum bara leitað þangað til að við höfum fundið efni sem okkur hefur fundist nógu gott í þáttinn. Og það hefur gert það verkum að við höfum fundið, út af því að við erum að leita sérstaklega efni með konum, þá höfum við fundið fullt af efni sem við hefðum ekki rekist á annars. Fullt af góðu efni, mikið af mjög góðu efni og tölvert af frábæru efni. Efni sem að hefur gert þáttinn okkar betri, fullir ég. Og með þessara vinnu þá höfum við ekki aðeins bætt kynjahlutfallið, heldur líka bætt þáttinn. Og það er það sem að ég er ánægðastur með. Ég veit svo sem ekki hvað árið það hefur haft af áhorfið, því að áhorf á sjónvarpi held hefur nefnilega minnkað á undanförnum árum, en Landinn heldur samt sínu ágætlega. Við höfum svona, erum alltaf við toppinn eða á toppnum. Við þykjum sinns að sjá að með þessu átaki þá höfum við vakið meiri athygli kvenna á þættinu. En hérna Valgeir Vilhjálmsson sem sér markaðsrannsóknir fyrir RÚV, hann tók saman fyrir með þetta súlurit og hérna sést að áhorfið sveiflast milli ára, það er að segja heildaráhorfið,
En það sem ég finnst merkilegt að sjá að fyrstu árin eru konur sem horfa á þáttinn hlutfallslega færri heldur en karlar. Hlutfallið vísu ja, 2011. En frá 2013 er þátturinn vinsælli hjá konum og flest árin er munurinn margt hækur. Og það vill hann til að 2013 er einmitt árið það sem okkar jafnréttis átak hófst. Það gerist ekkert að sjálfu sér og eins og ég sagði þegar það útend vinnu að halda utan um þetta bókald. Það er gott að aukna vinnu að leita að efni þar sem að konur koma sérstaklega við sögu. Það hefur líka einstaka tilfellum verið meiri vinna samfara konur að koma í þáttinn. Ég veit að vísu að það ekki allir sammála mér í því að konur séu ekki að hafi ekki verið alveg eins æstari að koma í viðtöl og karlar í fjölmennum. Ekki síst í sjónvarpi en mér er svo sem alveg sama hvað aðri segja. Ég veit þetta, bara sjálfur. Þetta er mín reynsla. Það tæpa alla fjölmenn sem ég hef verið í fjölmennum. En þetta hefur vísu breyst talsvert á allra síðustu árum og ekki síst að þakka bara frábærum fyrirmyndum í hópi kvenna sem að hafa hérna. Það var mætt í viðtöl og staðið sér frábærlega og hérna náttúrulega konur líka sem betur fyrir er hluturinn á vinnumarkaði og í stjórnstöndu fyrirtæki og svo fram við, svo pólitík að jafnast og það telur allt en þetta er samt sem áður enn þá lendir maður í þeir einstakar sinnum að konan bendi frekar á kallinn við hliðina á sér þótt hann viti sannlega minna um málið og kallinn er til í viðtöl, það er aldrei að Það að það kosti aukna vinnu að jafna hlut kynjana í dagskrárgerð, það er engin afsökun fyrir því að gera það ekki. Ef að bara þú þyrftir aðstoð og hérna, það myndi ég ekki segja við, ég vil allt fyrir því að gera, bara ef ég þarf ekki að leggja neitt á mig. Letið er bara ömuleg afsökun, það er bara hlutis. Það verður sjálfsögðu einfaldast fyrir okkur að hérna, ódýrast að taka landan allan upp bara í myndveri í Efstaleiti, í Reykjavík. Minnsta vinnan og svo framveg, samt förum við til Þingeyrar, Bakkafjarðar og Grenivíkur af því að það er betri þjónusta við sjón- og sáhorfendur. Ef það þarf að leita aðeins lengur að góðu efni, þá eigum við að gera það. Ef við þurfum að eyða aðeins meiri tíma í að samfara eitthvað um að koma í viðtal, þá sem við viljum fá í viðtal, þá gerum við það. Við sem störfum í fjölmiðlum við berum ábyrgð og við eigum að takast á við verkefnin í stað þess að eyða orkunni í að búa til afsakanir. Ég sagði áðan að þetta jafnréttisverkefni hefði staðið frá 2013 og slitið en það er reynda lí. Það er nefnilega varla hægt að segja að það standi enn því að þó að við höfum raunum verið ekki hætt í. Þetta er nefnilega þróast þannig að þetta þróast úr því að vera verkefni í eitthvað sem það gerist eiginlega sjálfum sér. Og það finnst mér frábært. Við þóttum skráninguna sjálfsögðu áfram en það er afar sjaldgæft að við þurfum eitthvað að bregðast sérstaklega við. Í staðinn erum við hins vegar farin og gamla segja frá því að við erum í staðinn svona farin að taka þetta skrefinu lengra og horfa á aðra hluti en bara á hausatalninguna sjálfa. Hún segir eftir ekki alltaf alla söguna. Við bara sem dæmi ef að í sama þætti væri 5 minúta einslag með Jóni Jónssyni sem fram og sem sagt framleiðslu hans á litarefni úr fíflablöðum og svo 4 minúta einslag tónlistarskólan á Hólmavík þar sem væri stutt viðtal við Önnu Bryndísi Dagbjörtu, Elínu Fríður, Guðrúnu Helgu og Ingunni. Þá voru komið þarna með 8 konur sem samtals fengu minni tíma en einn kallmaður. Og undanfarið höfum við þess vegna verið að telja einslög sem fjalla fyrst og fremst einstakling, viðfangsefni hans og hugðarefni og þar kemur ljós að hallar á konur frekar og þess vegna er það okkar nýjast átak að reyna að breyta því til batnaðar og leita konum sem eru og langar í smá athygli þannig að þið með þið gerna það taka það til ykkar hér og netfangið er landið natúrlú.is. Það sem að skiptir mestu varðandi okkar vinnu og okkar upplifun af kynjabókhaldi í landanum er að þetta hefur bætt okkar sjónvarpsefni og okkar vöru eins og ég sagði og það er einmitt best að mínum mati en þeir sem umvíala sjá sér beinan hag í að breyta rétt eins og í okkar tilfelli og það er náttúrulega alltaf best þegar allir græða. Takk fyrir mig.